Hoy vamos a hacer un vídeo diferente. Hoy vamos a hacer una tier list sobre las películas nominadas en los Oscar de este año. Las películas nominadas, pero solo por la categoría Mejor Película. Ya hemos hablado de los Oscar de este año, hemos hecho un vídeo donde analizamos todos los nominados, pero este vídeo específico vamos a hablar exclusivamente de la película nominada como mejor película y vamos a ponerlos en una tier list. Algunos de estos ya he hecho reseña en el canal y ya hemos hablado de estas películas, pero vamos a repetir también un poquito lo que hemos dicho en las reseñas. Y vamos para allá. Aquí tenemos nuestra tier list con las películas a elegir y la clasificación. Como de primera yo no consigo dar un Oscar enseguida, voy a poner primero todo lo que son mis favoritas y desde las favoritas vamos a elegir en nuestro Oscar de nuestro canal como mejor película. Lamentablemente sí, tengo algunas películas que todavía no he visto, pero son muy pocas. Vamos a quitar ya de la lista estas películas, que una es F1 y la otra es Agente Secreto. Películas que de momento no he conseguido verla, que nada más la vea voy a hacer una reseña y así podéis ver lo que pienso sobre esa película. Vamos a tomar la primera lista sin ningún tipo de orden, así randomly. Y vamos a hablar de Bugoña. Bugoña, un peliculón que te tiene pegado a la pantalla de una forma que la verdad hace mucho tiempo que no estaba yo ahí siguiendo toda la historia y viendo y dudando. Es una puta pasada porque es la historia de estos primos que siguen teorías conspiranoicas y piensan que la CEO de una empresa sea... y toda la película habla de cómo estos dos personas, estos primos, raptan la Emma Stone, el personaje de Emma Stone, y entramos en un mecanismo de total duda. No sabemos hasta el final si esa persona es efectivamente un alienígena o no, o estamos dentro de un delirio del personaje principal, que lo hace muy bien. Está muy bien grabada, el guión está muy bien escrito. Es un guión no original porque es un remake de una película coreana. Muy buen ritmo, muy buena actuaciones, la fotografía espectacular, la dirección también es muy buena y te deja en tensión todo el tiempo, así que es un peliculón y lo pongo como mis favoritas de momento porque hay muchas favoritas. Frankenstein de Benicio del Toro. Benicio del Toro es una garantía, trabaja muy bien a nivel técnico, es impresionante. El guión, para mi punto de vista en esta película, quizás no es tan fuerte, es muy bueno, está muy bien. Ese guión también no es original, pero no he empatizado mucho con esa película. Los efectos visivos están muy buenos, han ido a hacer un trabajo de efectos digitales muy buenos. Los efectos prácticos también, porque algunos se nota que son prácticos. Los actores trabajan muy bien, se nota todo este viaje del barón Frankenstein, que está luchando con su obsesión, pero también está luchando con sí mismo, con la gana de tener un amor que pero por su obsesión no consigue. Y la criatura es impresionante. Hay un buen desarrollo del personaje de la criatura, que prácticamente empieza como si fuera un bebé y luego poquito a poco consigue una conciencia de sí mismo que te hace empatizar bastante. Además, el actor lo hace muy bien y tengo que decir que es la criatura de Frankenstein más bonita de la historia del cine, porque aunque está lleno de cicatrices, es un guapetón increíble. De todos modos, la película está muy bien, es una gran película.
No he conseguido empatizar mucho y yo le doy un 7, un 6, un 7. Es muy correcta, está muy bien. Hamnet es una muy buena película que tiene un cuidado de la recreación histórica del 1600, si no equivoco. Una película donde se habla de la historia de amor de William Shakespeare con su mujer. De hecho, la protagonista es justamente su mujer. En esa película destaca todo lo que es la técnica cinematográfica, claramente, pero en un eslabón más arriba hay la actuación. La actuación de Jess Buckley, que es la protagonista, que es Agnes Shakespeare, es increíble. No puedes no empatizar con su pena, con su dolor, con su angustia, con su amor, con su forma de amar a William Shakespeare, que es contundente, es fuerte. Así que aparte de esta cosa, digamos, de la realización técnica, el punto más importante de esa película es el reparto, son las actuaciones. Todo el reparto trabaja muy bien, el niño lo hace muy bien también. Es impresionante de este punto de vista, yo lo pondría como mi favorita. Cuidado que ya vamos a tener una buena lucha, sobre todo con estas dos películas, porque son increíbles. Marty Supreme no me ha llegado. No me ha llegado para nada. La considero una película mediocre, la verdad. Él lo hace muy bien, aunque no me llega. Timothée Chalamet trabaja muy bien como actor, pero no consigo empatizar con el personaje. Aunque es verdad que ese personaje o lo odias o lo amas, porque es un personaje muy antipático. Es un mentiroso compulsivo, es un estafador, es un medio criminal casi. Entonces, todo esto lo hace para llegar, digamos, a su objetivo. En resumida cuenta, digamos que no vas a empatizar. Es la historia de este personaje, Marty Mauser, que quiere ser el mejor jugador de ping pong, de tenis de mesa, y para hacer esto, para conseguirlo, lo hará de todo para hacerlo. Y es por eso que se mete en un lío tras otro, hasta llegar a ser humillado públicamente durante una cena, pero lo veréis. Esta es la típica película que es un proyecto donde se nota que todo el producto es, mira cómo lo hago bien, mira cómo soy un buen actor, mira cómo soy un buen productor. Desde allí hace una campaña de marketing increíble, quizás yo creo que un 70% de todo lo que se ha gastado para hacer esa película ha caído en el marketing, así que lo siento, pero no me llega, no llega ni siquiera al 6. Digamos que también hay una polémica por una declaración que Timothée Chalamet ha hecho sobre el ballet y la ópera, pero yo no, muchos dicen que esa declaración le puede comprometer toda la ceremonia de Oscar, así que puede perder la estatuilla para eso, para lo que ha dicho, pero yo lo dudo. Una batalla tras otra, la historia de una pareja de revolucionarios de extremas izquierda que lucha contra el sistema y luego se quedan embarazados y nace esa niña que será abandonada por la madre. Y desde allí empieza todo el calvario del padre para crecer la hija solo. Después de muchos años, prácticamente es un revolucionario bastante oxidado que se ha dado al alcohol y a las drogas, y desde allí luego se desarrolla toda la historia, llega con algunos puntos tragicómicos, tragicómicos que no me llegan, es decir, me llegan porque son verdaderamente cómicos y hacen reír, pero rompen mucho la narración, rompe el ritmo, estás dentro de una situación de tensión, pero se presenta el personaje de DiCaprio muy torpe y la lía y te hace reír, pero estás en un momento donde dices, pero ¿a qué tengo que reír? O sentir tensión porque tienen que escapar y bueno, un lío de sensaciones que es más una confusión
que una sucesión de emociones. Eso sí, da Oscar solo la tercera parte, digamos, el tercer acto, donde hay una escena de persecución que es muy buena, bien grabada, ritmos cerrados, ritmos bien calculados, increíble, una tensión que se corta, o sea, toda la película vale la última parte, que lamentablemente no cubre todo lo que se ha visto antes, pero es una gran película y para mí yo le daría un 8 sobre 10. Valor sentimental es una película europea, muy bien hecha, es la historia de una familia que tiene muchos problemas, no es una familia funcional, claramente, porque el padre ha sido ausente y las hermanas tienen una relación diferente con el padre, donde la protagonista prácticamente no tiene casi ninguna relación. Trabajan en el cine, el padre es un famoso director que está tratando de hacer una película escrita para su hija y intenta esa película con su hija, pero ella rechaza y desde allí se va a desarrollar toda la historia. Es una de estas películas que destaca el reparto actorial, lo hacen muy bien, una actuación increíble. Hay algunos planos que recuerdan estos planos suspensivos de las soap operas, que pero son planos que cuentan todo lo que pasa dentro de la cabeza de los personajes. La actuación es increíble, lo hacen muy bien. Además el padre es Skarsgård, un actorón increíble, el padre del actor que hace It. Ahora, por los nombres yo estoy un poquito así, pero esa película, como tiene también el asunto de herencia de casa, pues también la casa es un personaje más. Es increíble, es increíble. A mí me ha encantado, aunque porque es una de mis favoritas, claramente. Una sucesión de constantes guiños que te anticipan sin querer o que te cuentan simplemente con una mirada, con un gesto o con una cosa que tú consideras banal, pero subrayan lo que piensa el personaje, lo que vive el personaje en ese momento. Sinners, o Los Pecadores. Esa película es increíble. Es la historia de dos hermanos gemelos, mellizos, que vuelven al pueblo y quieren abrir un bar donde se toca blues en los años 30 en Mississippi. Muy bien hecha la reconstrucción histórica. Estamos en Mississippi en estos años. Respiramos el calor, el bochorno, respiramos el sudor de estos sitios donde se iba a ver y a bailar. Pero es una historia que se mezcla con vampiros, y para todos los amantes de los vampiros no tenéis que pensar a la típica película de vampiros. Yo creo que le da un poquito una vuelta a la tortilla al género, y está muy bien hecha. Hay un plano secuencia que es increíble y si podéis verlo, o sea, es flipante. Nivel técnico, nivel actorial muy bueno, no es excelente como lo puede ser en Valor Sentimental o Hamnet, porque a nivel actorial esas dos películas están muy bien, pero todo el conjunto es increíble. Una crítica también social, lo tiene todo: acción, amor, crítica social, trata de ser profunda pero entreteniendo a la vez. Es una grande película que es mi favorita. Y luego tenemos Sueños de trenes, o Train Dreams, una película esa también con un guión no original porque está inspirado por una novela. Es la historia de un leñador del principio del 900 y vamos a desconectar totalmente con la vida del siglo XXI y volvemos a esos tiempos donde
La vida humana contaba muy poco y te machacaban en el trabajo, prácticamente se moría trabajando. Pasa, lamentablemente, sigue pasando hoy en día, pero en la época era muchísimo más fácil. Aunque solo siendo un inmigrante en Estados Unidos en estos tiempos. Digamos que no ha cambiado mucho, ¿eh? Ahí, desde allí, hay una buena crítica sobre la sociedad de Estados Unidos, hay una buena crítica sobre el capitalismo, hay una buena crítica sobre el desarrollo de la tecnología y cómo afecta a las personas normales, digamos así. Es una película que da el justo protagonismo a todas esas personas que no han sido protagonistas en la historia, que pero han hecho historia. Estamos acostumbrados a ver biografías de películas biográficas de Napoleón, de Julio César, de todos esos personajes que han marcado la historia de la humanidad, pero no estamos acostumbrados a ver películas donde los verdaderos protagonistas de la historia, que son las personas normales, están valoradas y se cuentan este tipo de historia. Así que esa película también es una de mis favoritas porque, además de la buena actuación de los actores, es una película visiva. Cada cuadro es una pintura. Se respiran los bosques. Se respira estas zonas, la zona norte de los Estados Unidos, donde se va a talar la leña para construir puentes, para construir vías de ferrocarril, y es muy inmersiva a nivel visivo, y también es una gran película sobre el duelo, sobre un duelo no superado, sobre una obsesión. Parece que esta edición de los Oscar tiene un hilo rojo. Este hilo rojo es la obsesión conspiranoica, como lo que vemos en Bugoña, la obsesión del duelo, como podemos ver en Amet y en Train Dreams, la obsesión de Marty su prima ser el mejor, la obsesión de Frankenstein a crear y a crear una criatura, vaya redundancia, a la segunda ya en ese vídeo, pero a vencer más bien la muerte, y pues en cierto modo lo consigue porque la criatura que hace es prácticamente inmortal. Y todo ese tema de la obsesión lo vemos en muchas de esa película en esta edición. Pues hemos llegado hemos llegado hemos llegado a tener que elegir quién gana el Oscar entre 5 películas. Ha sido difícil, porque llegar a 5 películas sobre 10, que es que para mi punto de vista estas son muy muy buenas, muy muy buenas. Fórmula 1 no la he visto, pero puedo entender que es un Top Gun en las pistas. Creo que va a hacer compañía a Marty Supreme, y no la he visto, pero he visto como un trailer o algún clip así de agente secreto. A juzgar, digamos, a caja cerrada, diría que puede hacer compañía a Frankenstein, pero no llega a ser, no sé si va a llegar a ser como una película favorita para mí. Ahora, hemos llegado por fin. Bugoña, Amnet, Valor Sentimental, Sinners o Train Dreams. Y el Oscar va a Sinners. Los Pecadores, chicos. Yo creo que Los Pecadores va a ganar por muchas razones. Por razones políticas, en cuanto política, porque trata temas raciales en la película. Cosas que se percibe en Estados Unidos. Porque es la película con más nominaciones en la historia de los Oscars. Esto lo tengo que decir, yo creo que la Academy se quiere hacer un lavado de cara dando los premios lo más que pueda a esa película, que lo merece, porque es una buenísima película.
También durante la gala de los premios por el del gremio de los actores, como actor principal ganó Michael B. Jordan, que es el protagonista de esa película. Así que hay muchas cosas que me hacen pensar que esta puede ser la ganadora como mejor película. Hay que decir que los Oscars no son un premio muy popular, es decir, que no es la gente que otorga esos premios, sino el Academy, y el Academy está bastante políticamente comprometida. Lo único que me da la sensación que no va a ganar Sinners, pero va a ganar otra película que a lo mejor es alta. El sueño americano puede ser Marty Supreme, pero no lo sé. A mi punto, por mi gusto, no va a ganar Marty Supreme. Y tampoco Sueño de trenes. Lo único decía que puede remar en contra a Sinners es todo lo que está pasando con Paramount, Netflix y la Warner, dado que en la Paramount están muchas personas que tienen contactos con la administración de Estados Unidos y que es posible que hayan influencias muchísimo más arriba de la misma Academy, pero en situaciones normales yo diría que la Academy puede premiar esta película por estas razones que os he dicho. Otro vídeo más por el canal de Charlamos de Cine. Nos vemos a la próxima. ¿Qué pasó? Hasta aquí el vídeo de hoy. Nos vemos en el próximo vídeo. Chao.